Venga, cógela, pero no se ve a la Virgen. La Virgen no se ve. No, no se ve. Pero cógela, se ve cuando se apaga esto. Se ve los chorros, ¿eh? Lo que pasa que sí. No, no, quiero coger a la Virgen. Pásate tú para adentro. Pásate. Pero espérate usted que se termine todo eso, espérate. Señora.